Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Toi alhamdulillah, añí bála así. Toi aijja kessú hotá hoiyúm de, iín óilde bóu ibár babote. Toi bóu ibá onora becír báge sino, beci foricito uggúa bói, beci mochúr uggúa bói. Toi bóiyor nam óilde Survivor, leikké de Ziaur Rahman, mastor Ziaur Rahmane. Toi añára zodi bói ibá foredde óite gile, añára añárar komiunitir babote, añárar Rohingya somajor babote tinnán zibonoré añára map di sai faijjum. Ekkán óilde añára Bormar mazé hon hálotot asílam, hon hálotot así, ar óilde añára zará niki 92 mazé hodún rifuzi óiye de asé Bangladecor mazé, ítara hon hálotot asé, ar añárar ehónor rifuzir hálot hondilla hoddé, tin zibonoré tuáñra tulona gorí faribá bói ibá forar maddome. Toi bói ibá cúru goijjé de ekkán boson loi, zibá niki, ziyán niki baf zeén fua yó eén. Toi yiánor mazé buzáito saiyé de, baf zendilla, fua yó endilla, like father, like son. Yiánor mazé buzáito saiyé de, añárar komiunitir mazé fuaye bafottú bála kessú goró hoddé jinis yiánoré honikka dei no fare, yián goittó no de. Zendilla niki añárar mani bafdadattún zodi ekkani zaga asé hoilé, bafor eçe aite aite, dadattún ekkani accíl de eçe, bafor eçe aite aite adá hani ói zagói, fuar eçe aite aite mani yar eddúa ói zagói aró. Adá hani eddúa gore ki hoó no zani. Toi yar eddúa ói zagói. Toi añárar komiunitir mazé jinis yián óiye, mani honókkan jinis torki óiye de nái, zehetu eto homi giyói de asé de. 92 rifuzi báitara, toi itarat loi mani ehón rifuzi ín loi beci, rifuzi de ín loi beci bec hom. Zendilla niki racen de de ininor mazé ki noi, beci hom racen. Ehón to 8 dholar der ehón, age 12 dholar dito, 12 dholar to 10 dholar, 10 dholar to ehón 8 dholar foijjonto aicce. 8 dholar dileyó ehóno yar tulona, ín loi tulona goille, agor gín loi tulona goille, 92 rifuzi zará asé, tará loi tulona goille, ehón aró beci der en hoibo. Yá dito de bana, yá dito de ekzonor fise 5.5 kezi soil, zodiyó eçe bocharor mazé 6 kezi, 6 kezittú aró beci leká táke, kintu dito de 5.5 kezi, 5.5 ser, ar dhail dito de 560 gram, tel dito de 280 gram, ar sini dito de 140 gram, nun dito de 140 gram, ar oinno dhoilla bodhoilla mokka gula ei sei intin dito de 700 gram. Hána bade non-food item dito de mace ekkán sabun, ekkán gaa dúide sabun, ekkán hot dúide sabun, 1 litar keransi, keransi yáto keransi soil dewa. Ar dito de 80 gram dito de suji. Ar bosóre eggúa, duwá endilla bade dito, ar óilde adá kezi semai dito, ar gori ruzar itolla, kurbanir itolla 1 kezi gusso dito. Toi agor de mani hondilla duk, hondilla hosto gori táikke hoddé bói ibá re tuáñra zodi foredde óite gile mani ager itarar hálot hondilla accíl hoddé jinis yiánoré buzi faribá. Toi ettór mazé hamoró endilla available no accíl, hamó nái, honó dóronor ham nái. Zendilla niki dóro uggúa manúic zodi bair mikká ham goittó giyé, bair mikká ham goittó zaiya gottú kempot gola foredde óite gile kempor mazé mone hoddé ttu goli no faitto, beci hokkán diya rasta accíl de, mani gate accíl, gateottú fulice sek gore, en hote thiañ gín loi fele, otoba oinno zagattú aiyén hoile lokale thiañ gín loi fele. Endilla bout gótona óiye, ar zendilla niki añárar baf tará endilla rifuzi óil, 92 mazé abar giyé de eçe, tará hoiyé de eçe fúni de. Mani even thiañ zodi ana foredde endilla óite gile, baittún ham gorí bade bútore thiañ gola foredde óite gile, thiañ ininore Kuran Córifor bútore honókkan dhal tal haçi intu golai ana foitto, otoba mas kini bade masor feçot gorí ana foitto. Intunodde dóri loi foitto. Toi endilla ekkán zibon zabon. Ekkán jinis tuáñra zodi bói ibáre zodi foillé hoile, foijjón hoile, hás gorí jinis ín beggín buzi faribá. Ar ekkán de ettór mazé zará niki kessú hák hosu lagaito, kala gas tala gas lagaito, ininore hókumote aái bade, sorhare aái bade, haçi di zaito goi. Toi ehón to yar tulona loi, ehón loi tulona goille, ehón bout beci bála asé yián hoó óibo, ehón to gas gosala lagaibor, hák kosu lagaibor ulda ítara der. Kintu er tomma de hák kosu gas gosala ininore to hókumote haçi nilaito goi. Haçi felto. Hoito ondilla óit fare, mane endilla zodi hák kosu gori hefarot dói gele ítara no zaibo. Hoito hókumotor monca yián. Toi yián hoi bade haçi di felto. Toi arekkán jinis óilde, mane ítara e tomma diyo beci zur gori forced repatriation, bola dori ítarare ferot dibolla kucíc goijjil de asé, bout manúic nigiyé de asé. Kessú family bamma Bangladecót tái giyói, fuain suain Bormat giyói, otóba bamma giyói, fuain suain tái giyói, otóba góror bái boin duizon tinzon tái giyói, ar kessú Bormat giyói, endilla ói de asé bola dori. Toi e tomma de ehón to, e tomma de aró giyan no accíl, endilla media no accíl, hóbor no accíl, honó ekkán hóbor foóñsai no faitto, ar international community r ekkán attention no accíl. Toi yiánolla buli mone hoó de endilla goijjé, iben beci maincóre mari felle de asé, beci maincóre ziyól di felle de asé, 20 bosór, 15 bosór. Toi zendilla niki Ziaur Rahman, mastor Ziaur Rahmanor uncle ó asé, moiyo asé ere bútore. Endilla ziyól foijjé de ere. Toi zará niki refugee accíl, 92 refugee, tará yó forced repatriation ibá no goró fán, mane uaicca tiricca, mane ration no loito, dhoilla bodhoilla endilla jinis ókkol gorito, forced repatriation goron hoile honó ekkán jinis, itara no zaibo hoó de no de, zaibo hoó, kintu sóuwan demand asé. Sóuwan demand ere bútottun ekkán óilde 82, zibá niki 1982 law asé, ibáre bad diya foribó, Rohingyare Bormar citizen hísabe gosí lowa foribó. Endilla endilla sóuwan giya asé, demand asé. Last gán óilde Aung San Suu Kyi re ziyólottun eri diya foribó. Tomma de beggúne zano Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi ziyólot accíl. Toi Aung San Suu Kyi re ziyólottun eri diya foribó. Toi ekkán jinis sinta gorí sailé añára, e tomma de edún manúic duk fai baade ítarar uddú ekkán acá borosa accíl de, mani Aung San Suu Kyi bair ór fore hoito ekkán kessú jinis goríbo falla, en hoi baade. Kintu yá goiye, foroborti añárar mani sók uldhai felle, ziyánor niki añára hoi, sók uldhai felle. Toi yá jinis yián deki añí hás gorí boiba fori baade, yián beci añí ocánti óiyi, haron beci maincóttun, even zará niki decót no accíl, taráttun uddú Aung San Suu Kyi bair ói gile honó ekkán jinis ói aibo falla, en hoi ekkán acá borosa accíl. Toi Aung San Suu Kyi bair ór fore beggín ki goijjé tuáñra to beggíne zano. Toi beci ocántir hotá ekkán jinis. Toi hás gorí añí beci mastor Ziaur Rahman báiyor ekkán mani respect ar dilor bútottu ekkán admiration foida óiye de jinis yián óilde, boi ibár mazé yá goiye, yá goiye zibonor mazé din din ze jinis gín óiye, inore hoibolla ekdom no corma. Zendilla niki even yá goiye mani saát duanot sori táikke botol feñçaiye jinis inín uddú include goijje. Hodún hodún maincóttun e jinis inín hoibolla, mani hoibolla himmot no de, mani to hás gorí añí ekbar mindset ore beci respect gorí. Ekkán jinis añí ehón diyan óiyon ói, ek somot mazé to añí beci háraf obostát accílam. Jinis yián hoibolla hoito no sa, mani maincór ekkán ego ekkán bañdá de, ego ekkán ruke. Kintu añí ekbar mani ze zendilla niki mentality yián deki beci obak óiyi, beci taajjub óiyi. Toi asóle añára fottí ekzonottún endilla ekkán mentality toiyar gorón sa, añí honnúa hoddé yián honóttu no forón sa, añí ehón mani zottór dhoóñr óiyum óileó keno, kintu añáttun añár ekkán wakat yián no forón sa buli añí mone gorí. Toi jinis yián loi añí hás gorí yá golla buli nizor bútottu ekkán respect foida óiye. Even saát duanot hás goijjé de, ham goijjé de nin, botol feñçaiye de jinis iín uddú boi ibár mazé tuli dóijje. Boi ibá uggúa biography uggúa boi. Toi ibár life or mazé ze jinis gín óiye, iín beggúnore tuli dóijje. Manúic zará niki refugee boni accíl tará. Toi ítarattún to honó hás hormo nái. Toi ekkán jinis becir bák zuwa kéla hoó de yián ekkán honó hás hormo no tákile zuwa kéla yó cómoi hára den dila ekkán ói zagói. Toi eçé zuwa kélar hotá yó beci cóñço háço hotá tuli dóijje, zendilla niki zuwa kéla manúic ókkole honó thiañ foicá no faile, thiañ foicá no tákile, zará niki zuakur asé eriya, tará document ókkol asé, zendilla niki ration card asé, endilla data card asé, inottu bañdá di zua kéla hoódde yián. Toi añí jinis yián dekí beci añcani aiccé. Hás gorí endilla jinis goré niki yián hoi bade. Toi añára zodi e ottór zodi education saile, 92 zará refugee óiye, tarár zodi education elómor hálot saidde zodi gile, just mani refugee camp or mazé honó formal education nai, fañs class foijjonto asé de. Toi yián loi tulona gorí saile añára zará niki Bormat accílam, tará beci behétor accílam. Tará even, mani, e ottór mazé to bout zará deddur 10 class, aikká foijjonto, university foijjonto fori faijjil de endilla ekkán mouka accíl. Kintu eçé refugee hísafe fañs class foijjonto. Toi ar kissú fuain zará niki habil asé, salak sutur asé, zendilla niki boi ibar lekók mastor Ziaur Rohman tará nokol birth certificate banai bade endilla local school or mazé bótti óiye de asé, endilla yó beci hom, eninó beci házaror mazé ekzon duizon endilla ó. Toi eçé yó dhoilla bodhoilla ódde discrimination ókkol. Mul hotá hoitó saile, zendilla niki añárar ekkán zará niki Bormat accílam, tará 10 class ho otoba university ho foribálla ekkán mouka accílam, zará niki 92 accíl, taráttu ei mouka yián ódde no accíl. Yá bade yó dhoilla bodhoilla currency no táke, dhoilla bodhoilla foór no táke, e ottór mazé currency solito. Toi dhoilla bodhoilla fonná foribar muckil ókkol asé, accíl. Toi iín tin beggín far gorí bade, beci struggle gorí bade, toi bout NGO mazé has tas goijjé, boi ibar mazé iín tin ó lekí tuli dóijje, MSF ot, endilla dhoilla bodhoilla ACF ot, endilla. Toi yá goré, yá gor zibonoré yá goiye give up no goré, beci kucíc gorí giyé. Toi yíanolla buli Allaye yá goré kamiyab goráiye, even yá gua boi publish gorí fare de endilla international author boinne, ar Malaysiar Prime Minister or fúañti, Najib Razak or fúañti dehá óiye. Toi Allaye yá goré beci kamiyab goráiye. Toi ekkán jinis buzá giyé de hoilé, mani, añára ze hálotot óiyum ói, añára zodi kucíc goijjí de óite gile, añára zodi ham goijjí de óite gile, añára zodi fonná foijjí de óite gile, Allaye ítare etókkar mazé nida hoódde jinis yián buzí faijjí. Toi ehón añára zará niki hás gorí youth ókkololla hoó zadde, añára ze hálotot táki táki, kintu añára zodi lagatar kucíc gorí, añára zodi fora leká fonná zendilla de ditu fari entu gorí de óite gile, toi Allaye añáráre yó endilla kamiyab goráibo, zendilla niki boi publish gorí fare de endilla, ar international writer boni fare de endilla, ar even president, prime minister loi dehá gorí fare de endilla habil habil manúic banaibo. Toi añárattún just kucíc gorón nan zoruri. Toi onora zará niki boi ibá no foro, ibá uggwá beci one of the favorite book. Toi onora boi ibá forit faro. Forar harone ódde ibá hono beci kothin English loi no, mani medium simple English loi lekiba ze, zar harone onora buzi fariba. Toi ekkán jinis añárar community ttún añárar bútore ki ór ki no ór hoódde jinis ininore foron nan, zanon nan, iín beci zoruri. Kessú kessú jinis añára kiyal no gorí, añárar ham añára gorát táki, kintu añárar community mazé, añárar somazor mazé ki ór ki no ór hoódde yián zodi añára no saidde óite gile, añára kiyal no gorídde óite gile, ek somot mazé inín añára, mani, ehsas uddú gorí no fari, mehsus uddú gorí no fari. Hás gorí añí eggúare beci cúkuriya zanaidde kiyólla hoilé, eggúa eggúa boi lekár harone añára 90, 92 mazé zará niki refugee boinne tarár babote zani faijjí. Añárar community ódde zendilla niki beci, mani, beci kom, beci eggúa, beci manúic Saudi Arab asé, Pakistanot asé, tará endilla endilla eggúa boi no lekár harone añára ítarar hálot, hon hálot, jinis iín zani no fari. Toi hás gorí eggúare cúkuriya, Mastor Ziaur Rohman báire cúkuriya, boi ibá lekké de yíanolla buli. Toi tuáñra zodi boi ibá zodi aijjó no foródde óite gile, eggúare contact gorí otoba hono zogazog gorí bade boi ibá forit faro, uggúa beci bála boi. Tuáñrar, añí aca gorí tuáñrar de ekkán somoi asé, somoi yián borbad no laibo. Toi beci beci gorí boi foro, duniya yián boiro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.